Votre nom? Vian, adjudant. Votre prénom? Boris, adjudant. C'est étranger? C'est arménien? Mais encore un Sélétique? Hélas, non, adjudant. Né natif de Ville d'Avray, Seine-et-Oise. Prénom du père, Paul. Prénom de la mère, Yvonne. Et, selon toute probabilité, Vian vient de Viana, d'Italie. De la sœur latine, quoi. Vous n'êtes pas un cousin de l'amiral Philippe Vian? Malheureusement non, adjudant. Je ne suis pas le parent de gens illustres, sauf que mes grands-parents, qui étaient ferronniers et bronziers d'art dans le solide et le sérieux, ont dû fabriquer les grilles de la propriété d'Edmond Rostand à Arnaga. Et chose extrêmement bizarre, c'est par Jean Rostand, dont nous étions les voisins en Ville d'Avray, que je suis venu à la littérature. Oh, vous êtes dans la littérature. J'aurais dû m'en douter. Oh, je fais dans pas mal de choses, adjudant. Ingénieur, auteur, traducteur, interprète, musicien, jazzologue. Et maintenant, directeur artistique d'une maison de disques. Oui, je vois. Bon à tout, bon à rien. Qui trop embrasse, mal étreint, comme on dit. Ça dépend des bras qu'on a, un adjudant. Regardez les miens, je suis bâti comme un singe. Fait pour la culture qui vous courbe sur la glèbe glabre. Ne foutez pas de moi, je vous fous dedans. Hein. Moi, quand j'entends parler de culture, je sors mon revolver. C'est pas de vous ça, l'adjudant. Ça servira pareil. Les intellectuels, je les en... Dites, l'adjudant. L'individu qui a inventé ce revolver, sans lequel vous ne pourriez plus rien faire, vous ne croyez pas qu'il était un petit peu intellectuel? Répétez votre truc. Et celui ou ceux qui ont inventé ce langage auquel vous vous en servez si bien, l'adjudant, ne serait-il pas des intellectuels? Où est-ce que vous voulez en venir? Et l'inventeur des grades dans l'armée ou chez les curtons qui revient sensiblement même vu que le sabre est le fournisseur du goupillon, il n'aurait pas gambergé plus fort que le voisin. Et les petits malins comme vous, ça ne m'impressionne pas. Je connais la chanson. Eh bien, pas moi. Alors je vais m'y mettre, adjudant. Faut que je m'élève vers vous, puisque vous ne voulez pas vous abaisser jusqu'à moi. Je vais vous concocter un manuel de l'aspirant chansonneur, que vous m'en direz des nouvelles. Rompez! D'accord, je me casse. Un général sans soldat, est-il dangereux? Un commissaire ou un préfet de police sans agent? Un pape sans cardinaux, sans archevêque et sans curé? Ceux-là, j'en veux bien. Les Anglais le savent, un roi sans pouvoir est merveilleusement inoffensif. Mais un lampiste est une force agissante. 100 lampistes sont un danger pour l'individu. 100
100 000 lampistes suffisent à une guerre. 100 millions de lampistes font le malheur de l'humanité. Le directeur de la SNCF n'est pas en mesure de faire dérailler un train de par ses propres moyens. Il faudra pour y arriver qu'il se mue en aiguilleur ou en lampiste et qu'il fausse les signaux. Mais un aiguilleur, quel poste de choix! Hitler tout seul, merveilleux spectacle! Mais 85 millions de lampistes derrière lui. Et fini la rigolade! Hitler est mort, les lampistes restent et tentent de se faire passer pour inoffensifs, comme tous les lampistes du monde. Les lampistes entre eux se haïssent, mais réunis, ils prennent le nom de peuple et deviennent invulnérables. L'individualisation du peuple est la seule défense contre le lampiste. Le lampiste le sait bien. Tous amiraux dans la marine, fini les batailles navales. De la Villette, c'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et la mourette et boire du sang avant qu'il soit tout noir. Faut que ça saigne, faut que les gens aient à bouffer, faut que les gros puissent se coiffer, que les petits puissent engraisser. Faut que ça saigne, faut que les mandataires au hall puissent s'enfourrer la dalle du filet à 800 balles. Faut que ça saigne, faut que les peaux se fassent tanner, que les pieds se fassent paner, que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne, faut t'avaler de la barbaque pour être bien gras quand on claque et nourrir les verres comaques. Faut que ça saigne bien fort, c'est le tango des joyeux militaires, des vainqueurs de partout et d'ailleurs. C'est le tango des femmes battent en guerre, c'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne, appuie sur la baïonnette, faut que ça rentre ou bien que ça pète, sinon t'auras une grosse tête. Faut que ça saigne, démonisant quelques-uns, tant pis si c'est des cousins, fais-leur sortir le raisin. Faut que ça saigne, si c'est pas toi qui les crève, les copains prendront la relève et tu joueras la vie brève. Faut que ça saigne, demain ça sera ton tour, demain ça sera ton jour, plus de bonhomme et plus d'amour. Tiens, Monsieur le Président, je vous écris une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer de pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher, il faut que je vous dise, ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir mon père, j'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère tant souffert.
l'enfer qu'elle est dedans sa tombe. Il se moque des bombes, il se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain, de bon matin, je fermerai ma porte au nez des années mortes. J'irai sur les chemins. Je mendierai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence, et je dirai aux gens: refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre, monsieur le président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes et qu'ils pourront tirer. Ses pas faisaient rouler des pierres. Là-haut, entre les 4 murs, la sirène chantait sans joie. Il respirait l'odeur des arbres. Il respirait avec son corps, comme une forge. La lumière l'accompagnait et lui faisait danser son ombre. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes. Il accueillit 2 feuilles jaunes, gorgées de sève et de soleil. Les canons d'acier bleu crachaient de courtes flammes de feu sec. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il est arrivé près de l'eau. Il y a plongé son visage. Il riait de joie. Il a bu. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter. Pourvu qu'il me laisse le temps. Une abeille de cuivre chaud l'a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir, le temps de boire à ce ruisseau, le temps de porter à sa bouche 2 feuilles gorgées de soleil, le temps de rire aux assassins, le temps d'atteindre l'autre rive, le temps de courir vers la femme. Il avait eu le temps de vivre. Dans un chemin banal du côté de la Somme, il y avait 4 hommes et patte caporal. Le premier s'appelait Jules. Il posait des gouttières et réparait les vitres. Et dans sa vie privée, il était somnambule. Tous les lundis matins, il avait mal au crâne. Il n'y a qu'à la fin de la semaine que l'on se porte bien. Ses cheveux étaient frisés, nez droit, yeux bleus, bouche ordinaire, menton rond. Taille 1,58 m. Signe particulier? Néant. Un jour, il fit la connaissance d'une fille très remarquable. Elle n'était pas comme les autres. Vu qu'il penchait pour la décence et qu'elle voulait rester convenable, ils firent de leur côté ce que l'on fait d'une autre. Ils eurent de ce fait 2 enfants sans effort. Le second s'appelait Victor. Il vendait des cravates et des pierres à briquet. Et dans sa vie privée, il souffrait de ses corps. Tous les lundis matins, il buvait beaucoup d'eau. Bien qu'à la fin de la semaine que l'on se porte bien. Son nez, un rien busqué,
Yeux noirs, cheveux noirs, bouche ordinaire, menton rond. Taille 1,62 m. Signe particulier, néant. Un jour qu'il allait au travail, une fille au regard troublant vint à passer sur son chemin. Cela fit sortir de ses rails le wagon de ses sentiments. Ils se collèrent le lendemain et tous les samedis soirs, ils jouaient au billard. Le troisième s'appelait Léon. Il était chien dentiste et vivait de chicot. Et dans sa vie privée, il avait des visions. Tous les lundis matins, sa bouche était toute sèche. Il n'y a qu'à la fin de la semaine que l'on se porte bien. Ses yeux avaient des reflets verts. Nez en trompette, cheveux châtains, bouche ordinaire, menton rond. Taille 1,58 m. Signe particulier, néant. Un beau jour, il eut l'avantage de s'aventurer, par hasard, dans la chambre de sa servante qui vivait au 6e étage. Il y retourna tous les soirs. Mais la douce Marie devint si fainéante qu'il lui offrit son lit et lui paya une bonne. Le dernier se nommait Michel. Le dernier se nommait Michel. Il était cuisinier. Et dans sa vie privée, il avait la gravelle. Tous les lundis matins, sa mâchoire lui faisait mal. Et qu'à la fin de la semaine, il se porte bien. Ses cheveux étaient roux foncés. Nez moyen, œil brun, bouche ordinaire, menton rond. Taille 1,80 m. Signe particulier, néant. Un jour, il lui tomba la chance de nouer quelques relations avec la jolie Marinette qui exerçait avec conscience de modiste la profession. C'est pour elle qu'un beau jour il conçut la recette de l'organdi en croûte à la sauce aux dentelles. Comme ils étaient copains, ils s'habillaient pareil. Un pantalon crasseux, d'ignoble godillot, une lourde capote en tissu pour chevaux, un fusil tout graisseux, des bandes molletières, un casque ridicule, une gourde pour boire. Comme ils étaient copains, ils ne se quittaient pas. Ils mettaient tout ensemble et se partageaient tout. Nez busqué, nez moyen, Nez droit, nez en trompette. bouche ordinaire, menton rond. Même depuis un bout de temps. Comme ils étaient copains, ils s'habillaient pareil. On ne faisait pas de jaloux. Il y avait pour chacun d'eux un bon mètre de terre. Avec une petite croix. Signe particulier, Néant.
que je vis? Pour la jambe jaune d'une femme blonde, appuyée au mur sur le pierre. Pour la voile ronde dans le pointu du corps. Pour l'ombre des stars. Le café glacé qu'on boit dans un tube. Pour toucher le sable. Voir le fond de l'eau qui devient si bleu, qui descend si bas, avec les poissons, les calmes poissons. Ils baissent le fond, volent au-dessus des algues cheveux, comme ce oiseau lent, comme ce oiseau bleu. Pourquoi que je vis? Parce que c'est joli! Pourquoi que je vis? Pour la musique. Et moi, pour les vacances. Pourquoi que je vis? Pourquoi que je vis? Pour l'odeur du printemps et les coquelicots en été. Moi, je vis pour l'huile de friture. Pourquoi que je vis? Pour le sexe. Moi, l'amour. En descendant de la fusée, je t'ai trouvé presque aussitôt. Et je suis restée médusée. Tu m'avais pris comme au lasso. Je t'ai suivi sur la pelouse, tes tentacules autour du cou. Et avec tes petites ventouses, tu m'as fait des baisers partout. Les musiciens soufflaient sans trêve dans leur bazouk et leur strapo. Et cette musique de rêve me perforait jusqu'au trognon. J'ai repris des orgies superbes, des bacchanales dans les canaux. Et pendant qu'on s'aimait dans l'herbe, je fredonnais ces quelques mots. C'est la Java martienne, la Java des amoureux. En fermant mes persiennes, je revois tes trois grands yeux. Ça marche toujours, ça marche comme ça, lui Saturne à tour de bras. La Java d'amour, martienne Java, que j'ai dansé dans tes bras. C'est la Java martienne, la Java des amoureux. Toutes tes mains dans les miennes, je revois tes trois grands yeux. On s'est aimé comme dans un rêve, mais hélas j'ai dû repartir. Et nos amours ont été brefs. Chérie, je voudrais revenir. Ton nom me hantera sans cesse pendant les longues nuits d'été. Ton ombre comme une caresse, donc fiche trop vite d'un micro-quai. Un jour, je remonterai peut-être chercher le fruit de nos amours. Cet enfant bâti comme un être qui naquit au bout de 8 jours. En voyant sa mère amarcir, le chéri l'aimera beaucoup et prendra pour courir lui dire ses 13 jambes à ses 2 coups. C'est la Java martienne, la Java des amoureux. En fermant mes persiennes, je revois tes trois grands yeux. Ça marche toujours, ça marche comme ça, lui Saturne à tour de bras. La Java d'amour, martienne Java, j'ai dansé dans tes bras. Pour retrouver mon rêve, mon martien aux 3 yeux bleus. Allons-y, ma sucrème, je remonterai aux cieux. Ce mignon-là, c'est pour lui. Il m'arrivait jusqu'à l'épaule, mais il était râblé comme tout. Il m'a suivi jusqu'à ma piole, et j'ai crié: vas-y mon loup, fais-moi mal, Johnny, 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 envoie-moi au ciel. Fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Moi j'aime l'amour qui fait boum. Il va lui faire mal, il va lui faire mal, il va lui faire mal. Il n'avait plus que ses chaussettes, des belles bleues avec des raies jaunes.
regardé d'un œil bête. Il comprenait rien, le malheureux. Et il m'a dit, l'air désolé, je ne ferai pas de mal à une mouche. Il m'énervait, je l'ai giflé et j'ai grincé d'un air farouche. Fais-moi mal, Johnny, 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 mais je suis pas une mouche. Mais fais-moi mal, Johnny, Johnny. Moi j'aime l'amour qui fait boum. Vas-y, fais-lui mal! Vas-y, fais-lui mal! Vas-y, fais-lui mal! Voyant qu'il ne s'excitait guère, je l'ai insulté sauvagement. J'y ai donné tous les noms de la terre, et encore d'autres bien moins courants. Ça l'a réveillé aussi sec, et il m'a dit « Arrête ton char! Tu me prends vraiment pour un pauvre mec? Et t'enfiler de la série noire! » Tu me fais mal, Johnny! Johnny, non! Allez, pas avec tes pieds! Si! Tu me fais mal, Johnny! J'aime pas l'amour qui fait pire! Il lui a fait mal! Il lui a fait mal! Il lui a fait mal! Il a remis sa petite chemise, son petit complet, ses petits souliers. Il est descendu l'escalier en me laissant une épaule démise pour des voyous de cette espèce. C'est bien la peine de faire des frais. Maintenant j'ai des bleus plein les fesses. Et plus jamais je ne dirai fais-moi mal, Johnny, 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 vois-moi au ciel. Fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Moi j'aime l'amour qui fait boum. Moi je m'en fous. Je m'aime. On m'approche d'un aimé personne. On me dit que c'est moche et que je n'ai pas ton cœur. Tout le monde m'engueule, on me fout des claques. Mais ça m'est bien égal, ils ne me font pas peur. Je m'aime, je ne me sens jamais seule. Je m'aime, je me tiens compagnie. Ma glace, quand un autre regarde, grimace, mais moi elle me sourit. Je ne sais pas pourquoi l'on dit qu'avec soi-même l'on s'ennuie. Je m'ennuie jamais, je me mets au lit. C'est la bonne vie. Je m'aime, je n'ai pas besoin de vous. Je m'aime, et ça fait pas jaloux. Un jour un homme viendra dans ma vie. À cause de mon corps, il voudra me garder. Je les connais, je leur fais envie. Mais ça m'est bien égal, et je peux m'en passer. Je m'aime, pas la peine de m'attendre. Quand même, je ne vous suivrai pas. Je m'aime, avec moi je suis tendre. Je m'aime, et je n'aime que moi. Peut-être qu'un soir de cafard, si je rencontre un beau garçon, je lui dirai sans discussion, viens donc me voir.
je t'aime. Je ne t'y fie pas surtout. Je t'aime, mais je m'aime avant tout. Il y a beaucoup de mérite à épouser une femme plus vieille que soi. Il y a beaucoup de mérite à épouser une femme plus jeune que soi. Il y a beaucoup de mérite à épouser une femme. Il y a beaucoup de mérite à épouser. Sans compter tous les emmerdements. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Oh, Sophie, mais tes cheveux! Sophie, tu pues! Ah, mais t'es moche. Sophie, ah, ta culotte. Oh, Sophie, attends les dents! Sophie, depuis hier matin, ton père me retient de te donner des claques. Sophie, dis-moi qui est ce Jacques avec ses airs valaques et sa canne en rotin. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Ce n'est pas très malin lorsqu'on a ton âge. Jamais un homme sage n'épousera quelqu'un qui ne se tient pas bien. Sophie, si ce monsieur revient, remonte dans ta chambre. Sophie, ne dis pas qu'il te plaît. Ça ne se fait jamais, car ce n'est pas discret. Tes parents savent mieux que toi l'homme qui pourra partager ta vie. Tes parents qui t'aiment bien, ma Sophie, car ton bonheur leur tient à cœur autant qu'à toi. Je me souviens de mon bébé câlin, avec ses boucles blondes. Sophie, si tu te dévergondes, ta tante Cunégonde en mourra de chagrin. Sophie, tu ne te tiens pas bien avec le monsieur Brun. Que fais-tu dans ta chambre? Sophie, gare à toi si tu sors. Ton père est là dehors, au bout du corridor. Tes parents qui se sont saignés pour toi, et pour que tu sois toujours la plus belle. Ils rêvaient de ta toilette en dentelle Saint-Augustin, par un matin d'or et de soie. Sophie, tu me fais du chagrin. Plus que tu ne peux le croire. Sophie, tu t'en iras ce soir. Je ne veux plus te voir. Tu ne te tiens pas bien. Ne vous mariez pas, les filles. Ne vous mariez pas. Elle s'appelle Marie-France, elle a tout juste 20 ans et elle vient d'épouser un inspecteur des finances, un jeune homme très brillant qui a beaucoup d'espérance. Mais depuis son mariage, chacun dit en la voyant, bourrée de complexes, elle a bien changé. Faut la faire psychanalyser chez un docteur pour la débarrasser.
baignoire, des tétards, et le soir, quand son mari est rentré, elle préfère s'enfermer avec ses invertébrés. Bourrée de complexes, elle est dérangée. Il n'y a rien à espérer, il n'y a vraiment qu'à laisser crever. Tout ça parce qu'elle a épousé un coquelicot déjà fané. Elle s'est inscrite au racing pour y apprendre à nager. Les tétards, tôt ou tard, ont fini par l'inspirer. Et là-bas, un beau soir, elle a enfin rencontré un sportif, un mastar, un costaud bien baraqué. Mais bourré de complexes, et tout a changé. Car il est venu vivre chez eux, et le coquelicot soudain se sentit mieux. Ayant retrouvé toute sa vigueur, il a enlevé le maître nageur. Adieu les complexes, fini les complexes. Elle a changé de sexe, tout est arrangé, ce qui est assez parisien. Autrefois, pour faire sa cour, on parlait d'amour. Pour mieux prouver son ardeur, on offrait son cœur. Maintenant, c'est plus pareil. Ça change, ça change. Pour séduire le cher ange, on lui glisse à l'oreille. Ah, Gudule, viens m'embrasser, et je te donnerai Un frigidaire, un joli scooter, un atomiseur et du dalle au kilo. Une cuisinière avec un four en verre, des tas de cuillères et de pelles à gâteau. une tourniquette à faire la vinaigrette, un bel aérateur pour bouffer les odeurs. Des draps qui chauffent, un pistolet à gaufres, un avion pour deux, et nous serons heureux. Autrefois, s'il arrivait que l'on se querelle, l'air lugubre, on s'en allait en laissant la vaisselle. Maintenant, que voulez-vous? La vie est si chère. On y rentre chez ta mère et on se garde tout. Ah, Gudule, excuse-toi, ou je reprends tout ça. Mon frigidaire, mon arme à la cuillère, mon évier en fer et mon poêle à masse, mon cidre godasse, mon repas semi-masse, mon tabouret à glace et mon chasse-filou, la tourniquette à faire la vinaigrette, le ratatine ordure et les coupes fritures. Et si la belle se montre encore rebelle, on l'affiche dehors pour confier son sort. Au frigidaire, à l'espace poussière, à la cuisinière, au lit qui est toujours fait, au chauffe-savate, au canon à patates, à les ventres tomates, à l'écorche poulet. Mais très très vite,
reçoit la visite d'une tendre petite qui vous offre son cœur. Allons, cède, car il faut qu'on s'entraide. Et l'on vit comme ça jusqu'à la prochaine fois. Et on vit comme ça jusqu'à la prochaine fois. Et on vit comme ça jusqu'à la prochaine fois. Jusqu'à la prochaine fois. Vous mariez pas les filles. Vous mariez pas. Avez-vous vu un homme à poil sortir soudain de la salle de bain, dégoulinant par tous les poils et la moustache pleine de chagrin? Avez-vous vu un homme bien laid, en train de manger des spaghettis, fourchette au poing, l'air abruti, de la sauce tomate sur son gilet? Quand ils sont beaux, ils sont idiots. Quand ils sont vieux, ils sont affreux. Quand ils sont grands, ils sont feignants. Quand ils sont petits, ils sont méchants. Avez-vous vu un homme trop gros extraire ses jambes de son dodo, se masser le ventre, se gratter les tifs, en les gardant ses pieds, l'air pensif? Ne vous mariez pas, les filles. Ne vous mariez pas. Faites plutôt du cinéma. Dansez à poil pour les gagas. Devenez vendeuse chez un boulier. Élevez des singes, élevez des chats. De la pâte, de l'opéra. Vendez des boîtes de chocolat. Prenez le voile ou le prenez pas. Restez pucelle chez votre papa. Soyez radeuse, avenue du Bois. Mais ne vous mariez pas, les filles. Ne vous Ne me vous mariez mariez pas. pas. Avez-vous vu un homme gêné, rentré trop tard pour le dîner, du rouge à lèvres sur son col, du flageolant sur la guibole? Avez-vous vu au cabaret un monsieur qui n'est plus très frais s'est frotté avec insistance sur une petite fleur d'innocence? Quand ils sont bêtes, ils vous embêtent. Quand ils sont forts, ils font du sport. Quand ils sont riches, ils gardent l'artiche. Quand ils sont durs, ils vous torturent. Avez-vous vu, à votre bras, un maigrichon à face de rat, friser ses 3 poils de moustache et se redresser l'air bravache? Mais vous ne mariez pas, les filles. Mettez plutôt vos robes de gala. Allez danser à l'Olympia. Changez d'amant 4 fois par mois. Prenez la Bresse et gardez-la. Cachez la fraîche sous vos matelas. À 50 ans, ça servira. À vous payer des beaux petits gars. Rien dans la tête, tout dans les bras. Ah, la belle vie que ce sera. Si vous ne vous mariez pas, les filles. Si vous ne vous mariez pas. Et moi, je ne me marie pas. Parce que je veux une vie en forme d'arête, sur une assiette bleue. Je veux une vie en forme de choses au fond de ma chambre tout seul. Je veux une vie en forme de sable dans des mains. De pain vert ou de cruche, de savates molles,
d'or à mon or, ou de lilas, de terre plein de cailloux, de coiffeurs sauvages ou de dragons fous. Je veux une vie en forme de toi. Et je l'ai, mais ça ne me suffit pas encore. Je ne suis jamais contente. Il y a du soleil dans la rue. Moi, j'aime le soleil. Mais j'aime pas les gens. Et je reste cachée tout le temps à l'abri des volets d'acier noir. Il y a du soleil dans la rue. Moi, j'aime la rue. Mais quand elle s'endort, et j'attends que le jour soit mort et je vais rêver sur les trottoirs. Le soleil danse une valse blonde avec la terre ronde, ronde, ronde. Et le soleil danse une valse jaune avec pour ceux de l'autre ciel. Mais moi, j'ai la nuit dans ma poche. Et la lune qui accroche de l'ombre au coin des doigts. De l'ombre au coin des toits. Et je vois tous les songes qui volent en lente banderole et se perdent là-bas. Et le soleil fait le tour de la terre et revient sans s'en faire. Et la rue se remplit de travail et de bruit. Alors c'est là que je me méfie. Car il y a du travail dans la vie. Moi, j'aime pas le travail. Mais j'aime bien la vie. Je vais voir de quoi elle a l'air en faisant gaffe de pas trop en faire. Il y a des gens qui comprennent pas la vie. 6 heures du matin, ils sont déjà levés. Ça fait vraiment un drôle d'effet. Ça dégoûte presque autant que la pluie. Moi, je me mets au lit. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez. Elle serait là, si lourde avec son ventre de fer et ses volants de laiton, ses tubes d'eau et de fièvre. Elle courrait sur ses rails comme la mort à la guerre, comme l'ombre dans les yeux. Il y a tant de travail, tant et tant de coups de lime, tant de peine et de douleur, tant de colère et d'ardeur. Il y a tant d'années, tant de visions entassées, de volontés ramassées, de blessures et d'orgueil. Métal arraché au sol, martyrisé par la flamme, plié, tourmenté, crevé, tordu en forme de rêve. Il y a la sueur des âges enfermée dans cette cage, 10 et 100 000 ans d'attente et de gaucherie vaincue. S'il restait un oiseau et une locomotive, et moi, seul dans le désert, avec l'oiseau et le chose. Et si l'on disait « choisis », que ferais-je? Que ferais-je? Il aurait un bec menu, comme il sied au conirostre, 2 boutons brillants aux yeux, un petit ventre dodu. Je le tiendrais dans ma main, et son cœur battrait si vite. Tout autour, la fin du monde en 212 épisodes. Il aurait des plumes grises, un peu de rouille au bréchet,
et ses fines pattes sèches, aiguilles gainées de peau. Allons, que garderez-vous? Car il faut que tout périsse. Mais, pour vos loyaux services, on vous laisse conserver un unique échantillon. Commotive aux oisillons. Tout reprendre à son début. Tous ces lourds secrets perdus. Toute science abattue si je laisse la machine. Mais ses plumes sont si fines et son cœur battrait si vite que je garderai l'oiseau. La vie, ça tient de diverses choses. En un sens, ça ne se discute pas. Mais l'on peut toujours changer de sens. Car rien n'est intéressant comme une discussion. La vie, c'est beau et c'est grand. Ça comporte des phases alternées avec une régularité qui tient du prodige. Puisqu'une phase en suit toujours une autre. La vie, c'est plein d'intérêts. Ça va, ça vient. Comme les zèbres. Tout ça me tarabuste. Tout ça me rend très truste. Car tout le monde oublie la chose indispensable, la chose inévitable qui commande nos vies, comme nos morts d'ailleurs. Puisqu'il faut la nommer la boîte. On peut tout mettre dans une boîte. Des cancrelats et des savates, ou des œufs durs à la tomate. On peut y mettre des choses compromettantes. Et aussi des gens. Et même des gens bien vivants. Car on était fortiche. Le client était buté, alors on l'a buté pour faucher ses potiches. C'est Arthur qui fut chargé de se débarrasser de son cadavre moche. Mais Arthur a appliqué en murmurant sa cloche. C'est pas où il est passé, hein? Arthur, où t'as mis le corps? C'était crié sans cœur. Ben, je sais plus où j'ai foutu les mecs. Arthur réfléchit, nom de là, ça a une certaine importance. Faut cacher, c'est qu'il est mort. Ça, les gars, je vous le garantis. Mais bon sang, c'est trop fort. Je me rappelle pas où je l'ai mis. Les marchands d'antiquité, avant d'être liquidés avec le bigophone. Dans la brousse, un quart de flic en trousse, on la trouvait moins bonne. On a loupé un tournant et on se retrouve en plein au milieu d'une vitrine. Les poulets s'amènent en tas et puis ils nous cuisinent dans la petite pièce en bas. Oui. Arthur, où t'as mis le corps? S'écriaient les inspecteurs. Ah, je sais pas où je l'ai foutu les mecs. Arthur réfléchit, nom de là, ça a une certaine importance. Je cachais, c'est qu'il est mort. Ça, les gars, vous me garantis. Mais bon sang, c'est trop fort. Je me rappelle plus où je l'ai mis. Oh, alors, il y a plus de preuves. On a écopé 10 ans, c'est plus que suffisant pour apprendre la belote. On pouvait pas s'empêcher de toujours questionner notre malheur pote. Comme il maigrissait beaucoup, on cognait peu de mou pour pas tranquille ses fioles. Mais en nous-mêmes on pensait, Arthur se paye notre piole. Ils nous fait tous marcher. Tu vas causer, oui? Arthur, où t'as mis le corps? Susurrait en douceur. Je sais plus où je l'ai foutu les mecs. Arthur réfléchit, nom de là, ça a une certaine importance. Arthur, où t'as mis le corps?
Arthur de merde. Et le directeur Furax attrapait des anthrax à l'idée qu'il se perde. On a fait venir un devin qui lisait dans les mains et bien dans les oreilles. Mais comme tout ça donnait rien, un beau soir on essaye. Le spiritisme ancien, ça tourne les enfants. Arthur, viens-tu là? Oui, là. Arthur, on t'a mis ton corps. Je ne plus de corps, les gars. Arthur, as-tu du cœur? Alors, les gars, rebelote, Et on a enfin compris que ce salaud d'Arthur était au paradis. Des cancrelats, des savates, des œufs durs à la tomate, et aussi des gens, et même des gens bien vivants. Je suis snob. Je suis snob. C'est vraiment le seul défaut que je gobe. Ça demande des mois turbans, c'est une vie de galérien. Mais quand je sors avec Hildegarde, c'est toujours moi qu'on regarde. Je suis snob. Foutrement snob. Tous mes amis le sont, on le snob et c'est bon. Chemise d'Organdi, chaussures de Zébu, cravate d'Italie et méchants couplets vermoulus. Un rubis, un doigt, deux pieds, pas celui-là, les ongles tout noirs et un très joli petit mouchoir. Je vais au cinéma, voir des films suédois et je rentre au bistrot pour boire des whisky à coco. J'ai pas mal au foie, personne fait plus ça. J'ai un ulcère, c'est mon maman le plus cher. Je suis snob. C'est bête. Je m'appelle Patrick, mais on dit Bob. Je fais du cheval tous les matins, car j'aime l'odeur du crottin. Je ne fréquente que des baronnes, oh non, comme des trombones. Je suis snob, excessivement snob. Et quand je parle d'amour, c'est toute nue dans la cour. On se réunit tous les vendredis avec les amis pour faire des snobismes parties. Y a des coquins, on déteste ça, et du camembert qu'on mange à la petite cuillère. Mon appartement est vraiment charmant, je me chauffe au diamant, on peut rien rêver de plus fumant. Y avait la télé, mais ça m'ennuyait, je l'ai retournée, l'autre côté c'est passionnant. Je suis snob. Je suis ravagée par ce microbe. J'ai des accidents en jaguar, je passe le mois d'août au plumard. C'est dans les petits détails comme ça que l'on est snob ou pas. Je suis snob. Encore plus snob que tout à l'heure. Et quand je serai morte, je veux un sweat de chez Dior. Des savates, des cancrelats, des écorches de tomates, et même des gens bien vivants.
Il y en a qui collectionnent les scarabées, il y en a qui affectionnent les macabées. Il y a des gens qui ont la passion des orthophées, des sensations, des vieilles cafetières, des pipes en terre, des occasions. Il y en a qui collectionnent les assiettes bleues, il y en a qui se passionnent pour le vin vieux. Tous ces gens cherchant sans arrêt l'idéal qui leur satisfait. Mais moi, la seule chose qui me plaît, voilà ce que c'est. Je suis un monstre de perversité. Je suis le contraire d'une sorte de charité. Je remplis les mâles, des cœurs de mâle. Je m'en égale avec avidité. Je suis le tambour des passions déchaînées. Ma seule joie, c'est de voir les cœurs saigner. J'arrache les âmes pour en faire des beignets. Je suis un monstre de perversité. Mais vous n'avez encore rien vu. Quand j'imagine le montre ma main, Babylone et Sodome ne sont plus rien. Je le déshabille jusqu'au doigt de pied et ferme les yeux prête à spammer. Je lui balance une toute foliance pleine de glacé. Je connais des petits mazes, des enfants de cœur qui se font des coups de ciseaux pour se faire peur. Moi, si jamais on me condamnait, je demanderais une glace géolier pour voir ma gueule quand le bourreau me décapiterait. Je suis un monstre de perversité et pourtant j'en tire pas vanité. Tueur notoire, tyran d'histoire, bandit sans gloire, peut se rhabiller. Tous les jours j'assassine sans répit et je rédige mes aveux par écrit. Je gagne ma vie dans le roman policier. Je suis un monstre de perversité. Des écorches tomates, des grosses savates, des petites savates, et même des gens bien vivants. Les hommes, ramenez-vous. Il y a une vente de service dans le quartier. Je coûte cher. Je suis pas des quartiers populaires. Je m'envoie pas n'importe quel frère. Je reviens à plus de 5-5. Je coûte cher. Je fais l'opéra et la Madeleine. Je suis fringuée comme une vraie reine. Et il faut voir mon Mac. Je n'ai pas vu en pur sur le coin de mon trottoir. Pour que ça soit les sorties, j'en ai plein la mâchoire. J'ai les culottes en bison que je vais faire pour l'hiver. Et j'étais pas gotois. Comme la bégueule n'en a pas, je coûte cher. Il y en a plus d'un qu'on a souffert. Je suis pire qu'un tremblement de terre. Ne s'enlève pas, je coûte cher. En toute saison, c'est le boulevard, mon grand salon. Et j'y reçois le soir tous les amis qui passent me voir. On boit pas de Porto, on ne mange pas des gâteaux. Mais quand on part, tout le monde me dit que je sais recevoir. Il y a des raisons pour ça. Je coûte cher. Fallait bien que je nourrisse mon petit frère. Fallait bien que j'élève mon grand-père qui était dans la mélasse.
pas de pardon. Y a pas de pardon. Je coûte cher. J'aimerais devenir un grand poète, et les gens me mettraient plein de lauriers sur la tête. Mais voilà, je n'ai pas assez de goût pour les livres, et je songe trop à vivre, et je pense trop aux gens pour être toujours content de n'écrire que du vent. Tout a été dit 100 fois, et beaucoup mieux que par toi. Aussi, quand tu écris des vers, c'est que ça t'amuse. C'est que ça t'amuse. C'est que ça m'amuse. Et je vous chie au nez. On n'a pas le droit de se faire engueuler quand même. Un beau matin de juillet, le réveil a sonné dès le lever du soleil. Et j'ai dit à ma poupée Cosquet, c'est aujourd'hui qu'il passe. On arrive sur le boulevard sans retard pour voir défiler le roi de Zanzibar. Mais sur le champ, on est foulé par les agents. Alors, j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est là pour voir le défilé. On n'est pas là pour se faire assommer, on est là pour voir le défilé. Si tout le monde était resté chez soi, ça ferait du tort à la République. Laissez-nous donc qu'on le regarde. Sinon plus tard, quand la reine reviendra, ma parole, nous on viendra pas. jour de la fête à Julot, mon poteau, je l'ai invité dans un petit bistrot où l'on sert un beau gelé vrai, un nectar de première. On est sorti très à l'aise et voilà que j'ai eu l'idée de m'amener chez moi. Et j'ai compris devant l'eau à pâtisserie. Alors, j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est là pour la fête à mon box. On n'est pas là pour se faire assommer, on est là pour faire une petite pelote. Si tout le monde restait toujours tout seul, ça serait d'une tristesse incroyable. Ouvre cette porte et sors des dents. Ne gosse pas ou sans salle prochaine, ma parole, je rentre plus du tout. ma femme a cogné si fort cette fois-là qu'on a trépassé le soir même, et voilà qu'on se retrouve au paradis vers minuit devant Monsieur Saint-Pierre. Il y avait quelques élus qui rentraient, mais sitôt que l'on s'approche du guichet, on est foulé et Saint-Pierre se met à râler. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est là pour essayer l'auréole. On n'est pas là pour se faire assommer, on est mort, il est temps qu'on rigole. Si vous flanquez les ivrognes à la porte, il ne doit pas vous rester beaucoup de monde. Portez-vous bien, mais nous on se bat. Et puis on est descendu chez Satan, et en bas c'était épatant. ce qui prouve qu'en protestant, quand il est encore temps, on peut finir par obtenir Déménagement.
D'abord, on n'y a pas pensé. On s'est contenté de marcher, et puis, ça se gâte dedans. Ça vous fait mal, et on y tient. On la soigne, et le souci. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous lâcher la vie. Quand j'aurai du vent dans mon crâne, quand j'aurai du verre sur mes os, on croira peut-être que je ricane. Mais ce sera une impression fausse, car il me manquera mon élément plastique, plastique étique, qu'auront bouffé les rats. Ma paire de bidules, mes mollets, mes rotules, mes cuisses et mon cul, sur lequel je m'assois. Mes cheveux, mes fistules, mes jolis yeux stériles, mes couvre-mandibules dont je vous pourrai les choix. Mon nez, considérable. Mon cœur, mon foie, mon rab, tous ces riens admirables qui m'ont fait apprécier des ducs et des duchesses, des papes et des papesses, des abbés et des ânesses et des gens du métier. Et puis je n'aurai plus ce phosphore un peu mou, cerveau qui me servit à me prévoir sans vie, les os tout verts et le crâne venteux. Ah, que j'ai mal de devenir vieux! Je mourrai d'un cancer de la colonne vertébrale. Ça sera par un soir horrible. Clair, chaud, parfumé, sensuel. Je mourrai d'un pourrissement de certaines cellules peu connues. Je mourrai d'une jambe arrachée par un rat géant jailli d'un trou géant. Je mourrai de sans coupure. Le ciel sera tombé sur moi. Ça se brise comme une vitre lourde. Je mourrai d'un éclat de voix crevant mes oreilles. Je mourrai de blessures sourdes, infligées à 2 heures du matin par des tueurs, indécis et chauves. Je mourrai sans m'apercevoir que je meurs. Je mourrai enseveli sous les ruines sèches de 1000 mètres de coton écroulé. Je mourrai noyé dans l'huile de vidange, foulé aux pieds par des bêtes indifférentes et juste après, par des bêtes différentes. Je mourrai nu ou vêtu de toile rouge ou cousu dans un sac avec des lames de rasoir. Je mourrai peut-être sans m'en faire du vernis à ongles aux doigts de pied et des larmes plein les mains. Et des larmes plein les mains. Je mourrai quand on décollera mes paupières sous un soleil enragé, quand on me dira lentement des méchancetés à l'oreille. Je mourrai de voir torturer des enfants et des hommes, étonnés et blêmes. Je mourrai rongé vivant par des vers. Je mourrai les mains attachées sous une cascade. Je mourrai brûlé dans un incendie triste. Je mourrai un peu. Beaucoup. Sans passion, mais avec intérêt. Et puis, quand tout sera fini, je mourrai.
Mais je ne voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver. Les singes à cul nu, dévoreurs de tropiques. Les araignées d'argent, au nid truffé de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu. Si le soleil est froid. Si les 4 saisons ne sont vraiment que 4. Sans avoir laissé une robe sur les grands boulevards. Sans avoir regardé dans un regard dégoût. Sans avoir mis mon homme dans des coins tout bizarres. Je ne voudrais pas crever avant de connaître la lèpre. Ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine. Si. Je savais que j'en mourrais les traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valsent les brins d'algues sur le sable ondulé. L'herbe criait de juin, la terre qui craquait, l'odeur des conifères. Et les baisers de sel, que ceci, que cela, m'appellent que voilà mon ourson, mon Ursula. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus. Faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles. La journée de 2 heures. La montagne à la mer. La mer à la montagne. La fin de la douleur. Les journaux en couleur. Tous les enfants contents. Et tant de trucs encore qui dorment dans des crânes de géniaux ingénieurs. De jardiniers joviaux. De soucieux socialistes. D'urbains urbanistes et de pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à s'entendre. Tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi je vois la faim, qui grouille et qui s'amène, avec sa gueule moche, et qui m'ouvre les bras de grenouilles bancroches. Je voudrais pas crever. Non, monsieur. Non, madame. Avant d'avoir tâté le goût qui est le plus fort, le goût qui me tourmente. Je Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la la saveur de la mort. Je vais être sincère. Une fois n'est pas coutume. Voilà. Je serai content quand on ira au téléphone, s'il y en a encore, quand on ira V comme viand. J'ai de la veine que mon nom ne commence pas par un Q. Parce que Q comme viand, ça me vexerait. Faut rigoler, avant que le ciel nous tombe sur la tête. Faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. Faut rigoler, avant que le ciel nous tombe sur la tête. Faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. Sur la tête, faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. Faut rigoler, avant que le ciel nous tombe sur la tête. Faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber.